Illeq uani sapaatip akunnerani assigiinngitsunik sammisaqarluni aallakaatinneqaqattaarpoq. Aallakaatinneqartut eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Nuummi 1967-imili qatserisarfiusimasoq isaterlugu aallartinneqareersoq alakkarparput. Leif Brandtip manna suliartorfigisartagaa sapaatip akunnerani siuliani qimanneqarpoq. Misiginikuusagut soorunami eqqaajortornarput manna qimaleratsigu. Soorlu biilinik aallarluta tamanna manna qimallugu immaqa misigissutsit tamaasa atorlugit ingerlagunarpugut. Massumami qimalernera misigissutsitigut pikkunarsimavoq. Misigisartakkagut assigiinnginnermik nuannersut nuanniitsullu misiginikuugatsigit soorunami tamakku aamma eqqarsaatitsinnittarput. Qatserisartorpassuarnimmi manna ukiuni 55-inngulersuni suliffigineqarsimasoq pilersaarutit malillugit aqagumiit isaterlugu aallartinneqassaaq. Qatserisarfiup sananeqaqqaarneraniit manna sulliviusimavoq. Silaannarmi apparatinut attaveqartakkatsinni immiisarfiuvoq. Taava taanna qatserisarfik manna pileqqaarmat centralitut taavalu allaffittut atornikuuvoq. Akunnerpassuimmi atortut aamma maani salinneqartarsimapput. Qatserutit slangi atorikkagut soorunami aamma ippattarmata taava maani asaasarpugut slangi. Qatserisartunngorniat ingerlaqqittullu manna ilinniarfittut pikkorissarfittullu pissassarfigisarsimavaat. Leif Brandtip Sisimiuni 2003-mili pujorsiortutut holdlederitullu ilaatigut ilinniaqarsimasup 2019-imili manna suliffigilerpaa. Amerlavagut taamatut isumaqartut qatserisartut nuannaralugit ingerlasut. Taamaammat uannut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nuannarisat ingerlannissaat. Maanilu suliarpassuit nuannersut ilagaat inuit qatserisartunut qujaniartarnerat. Ikiorsimasagut ilaanni takkuttarput qujaniarlutik qujaffigiartarlutalu. Soorunami qamut nuannaallannartarpoq ikiussimatilluni taamatut taavalu qujajartoraangata suli nuannerninngortarluni kajuminnarninngortarpoq ikiuinissaq. Nuummi qatserisartut illutoqaat takoreeratsigu maanna nutaarsuarmut takornarniassaagut. Suleqaterput Anne Maria Petersen, suaniippit? Tassa takusinnaasatsitut maanna qatserisartut biilinut inissiisarfimmiippugut, tassa immaqa Nuummiut taallugu garagianiippugut. Aamma takuneqarsinnaannguatsiarpoq makkua eqqanni suli tukakujuppoq. Tamassuma takussutissariinnarpaa illumut nutaarsuarmut tassa qatserisartut nutseqqammertut. Alutornarpa? Assut alutornaqaaq. Takunikuunngisaannarpakka qatserisartut biiliit taama amerlatigisut ataatsimoorlutik. Tassami uninngaannartut, ilaa sungiusimavarpummi aqqusinermi immaqa paapoortut sanioqquttut marsipallalaarlugit tassa tarrererissapput. Kisianni aatsaat taama amerlatigisut qanimut takullugit alutornaqaat. Anne Maria, takusinnaavara saninniip ledningit karsikullu. Naammassivissimanngitsoq una? Tassa aatsaannguaq oqaatigereerneratut nutseqqammeramik suli tukakujuttoq taanna takussutissariinnarpaa suli inissivissimanngitsut. Tassa suli nutserneq suli tuvissimanngillat, kisianni tassa massakkut takusinnaasatsitut qatserisartut uku lastbiilerpassuit piareersimapput arlaannik susoqassagaluarpat. Ilanngutassiamik tassa massakkut takusaqassaagut, taanna immiunnikuusarsi atagu takulaariartigu. Una illorsuaq qatserutaasivitoqqamut sanilliullugu nutaaliaaneroqaaq. Qatserisartut pisortaat Knud Petersen illutaarsuarmut nutseqqammerpoq. Qatserutaasivittaaq qamisaassuarnik biilinut angerlarsimaffiinnaassanngilaq, atuarfiutigissaaq. Ukua ineeqqat tassa atuartunut grupperummissat unalu sanianiittorlu. Siunissamili maani unnuisalernissaq aamma periarfissanngorsinnaavoq. Ulloq unnuarlu piaartunngussagaluarutta qaqugusinersoq kisianni naluarput. Tassa ineeqqat arfineq-pingasuupput aamma piareerlutik taakku. Taava ingerlariarutta uunga imaattoq. Soorunami aamma siunissami arnartarnissarput eqqarsaatigigatsigu arnartaqarpugut maannakkut ataatsimik immikkut uffarfeqarpoq, perusuertarfeqarluni, atisaqartarfeqarluni. Uunga ammut ingerlariarutta tassa gangi aappaa uani ulloq unnuarlu pigaartuusartussat aajukua tassa errorsivissaat panersivissaallu. Taava qamaniippoq. Kantinerput tassa taamatut isikkoqassooq. Taava ulluinnarni imaluunniit weekendini pisoqaraangat qatserisartut maani pulaartut uani eqqissisimaartassapput. Imaluunniit vagtiugaangamilluunniit aamma tassaniissinnaasarlutik. Immaqa amukarutta. Ataguli qatserisartut atortui nutaaliat takunialaariartigit. Aap, tassa garageersuarmut pivugut, una qaterutaasivik nutaaq. Tassa isuaninngaanniit isuani 100 meteriuvoq. Arsaattarfilluarsinnaalermat. Takusinnaasat malillugu suli portit pingasut iluamik naammassereernikuugaluarput makkua atortorissaarutit sanaartornermi iluaniinnikuusut piiarlugit aallartikkamikkit. Tassa peeriarpat tassa nussorlugit aallartissavagut biiligut allallu. Tassa innuttatta qatserisartut atisalersortarfiat. Slangit uani tassa pigaatsigit ingerlaannarlugit soorlu ippannikut atornikuusut. Piutsigit uunga ilillugu koblingia ikkutiinnarlugu soorlu uaniikkami slangeqarnertoq pulateriaarsuusaq. Koblingia uunga ikkukkutsigu tassa nammineq ingerlatissavaa. Tamaviagal asariarlugu, panerseriarlugu, illuatungaatigut anillassooq uunga piguni imunikuulluni. Tigoriaannanngorlugit. Aamma errorsivissuartaarsimapput. Soorlu maannakkut aamma una pujorsiortut atortorissaarutai anersaartuutit, nammattagai aamma ingerlaannarlugu tassa atoreeraangatsigit errorsivimmut uunga ilisinnaanngorpagut. Ipaarutitigalugu erroreerlutik panersereerlutik tassa naammassisassapput. Taava aana tassa biilinut asaavissarput. Biileeqqanullu allanullu asaavissarput. Atortut eqqarsaatigalugit cirka qanoq amerlatigisunik ornigussinnaaviuk? Pingasunut. Pingasunut ornigussinnaavugut. Qatserussuaqaat pingasut taavalu tankkorunut marluk aamma. Kisianni apeqqutaalluni qanoq annertutiginersoq aamma ilaa. Ikuallattoqalissagaluarpat massakkut aneriaannaaviuk? Ja, aneriaannaavugut. Tassa piareeqqavugut tamatta. Ja, ilanngutassiami takoriikkatsitut qatserisartut pisortaat Knud Petersen maani nikorfaqatigaara. Peterseniinnaalluta. Tassa Knud tallimanngormat KNR-imi maani takornariartikkatsigu ilanngutassiami aatsaannguaq takusatsinni ulapittorujussuuvusi. Suliasi sumut killippat? Ila naammassiartorusaarpugut maannakkut. Qujanartumik sulisuut qatserisartut saniatigoorlugu ikiuukkiartortarami. Aamma taava maani sulisut marluk sisamaat sulisuut ullumi, ullumimut tikillugu porti arlalippassuit naammassereerpagut maannakkut inaalissorlugit inissaannut taava tullerutiinnarpoq maannakkut nivinngaatiternissaat. Tassa takusat ilanngutassiami takoriikkatsitut qangarnisaq massakkullu nutaaq. Una illup nutaarsuaq qangarnissamut sanilliullugu qanoq sanilliussinnaaviuk? Ila tupinnaqaaq una nutaarsuaq, assorsuaq tupinnarpoq. Panna nutaanngitsoq qimakkatsigu suna tamarmi assatsinnik suliarisaratsigit suliassat assigiinngitsorpassuit. Maani tassa suna tamarmi automatiskiugami soorlu una eqqaaginnarsinnaavara slanginik asaaneq maskiinamut ikkukkutsigit tassa nammineerlutik asattarput panerserlutillu nammineerlutik imusarlutik. Ja. Taava qatserisartut atugaat qanoq pitsaanerulernissaat eqqaakannereeraluara, kisianni qanoq pitsaanerulernissaat takorloorpiuk? Ila pitsanngortorujussuupput, ingammik uagut maani Kommuneqarfik Sermersuumi malinnaasorujussuuvugut makku atortorissaarutit tungaatigut assigiinngitsorpassuarnut. Aamma uani aggustimi nutaat biilersuit marluk tikittussaapput. Una eqqarsaatiginerullugu aamma mittarfik atulernissaata tungaanut maani atortorissaarutigut aamma malinnaasariaqarami pinngitsooratik. Kisianni tassa siuariartornerput malunnartorujorujussuuvoq. Ja, tassa illit ukiamut soraarninngortussaavutit, ukiorpassuit qatserisartuunikuuvutit. Tassa ukiuni 45, nej, 43-ni, ukiuni 43-ni qatserisartuunikuuvutit. Atortutigut pitsanngoriartorneq taamanerniit ullumimut qanoq ingerlava? Ila tupinnartorujussuuvoq tassa malinnaanngikkaanni atortorissaarutit tungaatigut kinguaattoorsinnaasarata aamma makkua suli peqarpoq, peqalaarpugut suli GTU nalaaninngaanneersut aamma Nuuk Kommuni nalaaninngaanneersut. Kisianni tassa atortorissaarutit atorsinnaagaangatsigit soorunami piniartarpagut akuersersuinermut peqqaartut soorunami qullersatsinninngaanniit. Kisianni tassa atortorissaarutit tungaatigut malinnaasorujussuuvoq maani. Ija, tassa massakkut illorsuaq nutaamik atuleqqammerparsi. Una nutaamik qatserisarfittaarnersi ilutigalugu naatsorsuutigisinnaaviuk qatserisartutut sulerusuttut amerlanerulissasut? Neriuppunga taamaattoqassasoq. Aamma qinnuteqartut arlalippassuugamik maani Kommuneqarfik Sermersuup iluani qatserisartunngorniat. Manna naammasseriarpat suna tamarmi inaaleriarpat tassa aamma soorunami nittartaatigissavarput qaa qatserisartunngorniaritsi. Qatserisartuulluni suliaq kajumeralugu nuannersorujussuuvoq, aap, aamma allanik nalaatassaqartarpugut assigiinngitsorpassuarnik. Kisianni taakku ukiut 43-nngornerani uanga tassa qatserisartut pingasuinnaavik nalaataminnik asoornikuupput. Suliasi nuannersimassaqaat. Qujanarlu unnuk manna maani periarfissaqarfigigatsigu. Qujanaq ilissilu. Tassa aap maanngaanniit Kunuup apersorneraniit, Peterseneqatiga apersorneraniit Pedersenimut uteqqissagut tassa. Nuunu, ilissi massakkut suna sammilerpisiuk? Aap. Petersenikkunnut qujanaq. Tassa qatserisartuniit aamma immaqa qatserisartut nukittoorsuusarmata aamma massakkut sammissavarput kalaaleqaterput nukittoorsuaq. Aana takusinnaavarput Kim Ujarak. Immaqa iluamik nassuiaataariaqanngilara kinaanersoq amerlagaaratta nalunngikkaa. Kisianni Peter Olsen, Kim Ujarak tassa nukittoorsuuvoq, naalagaaffeqatigiinni nukittunerpaavoq. Qanoq malinnaaffigitigivit? Aa, tassa malinnaaffiginngaatsialaarnikuuara. Tassa aamma siorna, aamma naapisimaarnikuuara Naalakkersuisut. Taavalu aamma, tassa aamma nalunngilara aamma oktobarimi siorna, oktobarimiooqqooqaaq tuluit nunaanni Arne Ole Festival, taama taamatunnguatsiarpoq taaguutilik aamma nukittoorpassuit aamma peqataaffissanik aamma peqataajartortussaasut pillugu tassa malinnaaffiginikuuara. Taavalu taanna sioqqullugu aamma tassa nunatsinnilu aamma qallunaat aamma taamatut aamma qanoruna nakuuneqqusaannarani aamma taanna malinnaaffigalugu aamma tassami malinnaaffiginngaatsiarnikuuara. Taama naapikkakkit qanoq misigisimanarpa? Assorsuaq nuannerpoq aamma tulluusimaarnarpoq aamma tassami aatsaat takuarami naapippara aamma tassami assorsuaq oqaloqatiguminarpoq aamma inuinnaasut inuinnanngusoq, qanoq pinerpa. Nunamut tunngasoq, inussiarnersoq, soorlu isikkumitut Qununartiginngitsoq. Qununartiginngitsoq, inutsialassuorpasittoq, ja. Suu. Aa. Illimmi, qanoq malinnaatigivit? Tassa soorunami ukiut siuliini aamma malinnaaffigaara, unammiartornerit taakkua malinnaaffigilluttaavakka taavalu aamma Facebookikkut ikkuttajaagaat taakkua aamma soorunami malinnaaffigaakka assullu nuannaralugit. Ineriartornera qanoq aamma isigivik? Tassa ukiut ingerlaneranni taamatut qaffakkiartorpoq. Ja, tassa malunnarpoq malinnaaffigigaanni qaqugukkut sakkortunerusumik sungiusarnissani sissuerai, taavalu qaqugukkut sakkortunerusumik sungiusarsinnaanerit tamakkua. Tamakkua taamatut qaffasitsigisumik unammisartuulluni, sungiusartuulluni tamakkua pingaaruteqarput malinnaaffigeqqissaarnissaat. Soorunami aamma nerisanik tunngatillugit, suu. Aap. Kim Ujarak, tassa sammilluartinnagu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassami ilanngutassiaq tassani takussavarput Kim Ujaraap ingerlaarnera ukiunilu kingullerni pisimasut. Natermiit kivippaa. Unammeriaatsit sisamat unammissutigineqarput unammissutinilu tamaginni. 401 kilo 2020-mi Kim Ujarak Lorentzenip kivimmagu nuannannersuaqarpoq. Misigivunga ullumikkut iserama maanga tassa kivittussanngorlugu. Taamaattumik upperigalugu iluatsillugu aamma. Nunatta avataaneersut tikisiinnarnagit aamma ornillugit unammillertalerpai. Tassami 2016-imi nunatsinni nukittuneqqusaattoqartalermalli ajugaajuartoq Kim Ujarak Lorentzen nukittuneqqusaalluni timersornermi siuariartortuarsinnarpoq. En, to, træk! 2021-mi nunatsinni nukittuneqqusaannermi naqissuserpaa naalagaaffeqatigiinnermi nukittunersaalluni. Naalagaaffeqatigiinnermi nukittunerpaanngornermi kingorna tamanna naammaginagu sungiusarneq pimoorullugu ingerlatiinnarpaa. Nalunaaquttap akunnerpassuini timigissartarfimmi sungiusarneq ingerlallugu. Taamaasiorpoq ingerlaqqilluni nuna tamalaani nukittuunut unammillertalerusukkami. 2021-mi nuna tamalaaneersut unamminerani Tuluit Nunaanni pisumi Arnold Classicimi peqataanermini sungiusarluarsimanini iluaqutigilluarpaa. Tassami nukittuut nuna tamalaaneersut unammineranni tassani ajugaavoq. Islandimi nuna tamalaaneersut unamminerat 2021-mi unammineq naggataarutigalugu misilittakkatigut aamma katersiffigilluarpaa. Ukioq 2022 aallartisimaliinnartoq sungiusarnermut suli piumassutsimik tunineqaqqiinnarpoq. Tassami nunarsuarmi nukittuneqqusaannermi peqataasussatut qaaqqusaaratarsinnaalluni nalunaarfigineqarami. Representing Greenland, Kim Ujarak! Aarillumi. Nunarsuarmi nukittuneqqusaanneq USA-mi Sacramentomi sapaatip akunnera kingulleq pimmat Kim Ujarak Lorentzen peqataavoq. Unammeqataasut gruppinut avinneqarput tassanngaanniillu marluk ingerlaqqittarlutik. Nunarsuarmi nukittunerpaanut unammineq imaannaanngitsoq Kim Ujarak Lorentzenip uppernarsivaa gruppinit ingerlaqqinnginnami. Tamannali unissutiginagu suli sungiusarluarnissaminut piumassuseqarluarluni nunatsinnut angerlarpoq. Kim Ujarak. Ilanngutassiaq takullugu Peter Olsen, qanoq ippa? Wow, tassa ingasak nuann' aamma attortinnalaarpoq, aamma ulikullannalaarpoq, torrassuaq, alutornaq, tassami ila aamma qanoq pinerpa. Ja, nunatsinni taanna uagut sungiusimannginnatsigu taamatut timersorneq, ila qanoq oqassaanga una, nutaajugami. Taamaattumik, wow, pikkunaq, torrak, ingasak, ja. Illimmi? Tassa taamatuttaaq soorlu qiiammernarluni ila nunarput sinnerlugu taamatut avammut nittarsaaneq aamma ulluinnarni timersortaqatigiiffinni taamatut kattuffiani akuunngikkaluarluni timersornermi taama qaffatigisumik angusaqartoqarsinnaanera uppernarsaqqiinnarpaa nuannertorujussuullunilu. Takuarput aamma ilanngutassiami inuit katersooqapput, tassa inuit illersuipput. Ja. Taanna aamma takullugu qanoq misigisimanarpa? Ja, tassa timersorneq inuiaqatigiinnik kateriffiusarpoq. Ataatsimooqatigiinnermik, misigeqatigiinnermik pilersitsisarpoq. Sorpassuarnik misigissutsinik qaffakaatitsisarpoq. Kalaaliussutsitsinnik tulluusimaarneq pilertarpoq. Taanna suugaluarpalluunniit aporfeqarata taanna tamatta misigisarparput. Una aamma erfalasorput takuarput, ilanngutassiami takuarput, aajuna aamma takusinnaavarput erfalasorput tassaniittoq. Ja. Kalaaliussuseq arlaannik immaqa qaffalaarpa? Soorunami alliallattarpugut immaqa tamatta taanna aappalaartorpoq takugaangatsigu. Siusinnerusukkut pituttorsimasaratta allanut saqqummiunniaraangatta, qallunaat aappalaartuat tunuliaqutaralugu saqqummertarluta. Taanna amigaateqartarpoq. Kisianni nunatta aappalaartua tunuliaqutaralugu saqqummiullugulu pigaangatta tulluusimaarneq, tiguartisimaarneq qaffasinnerusarpoq nuannernerusarlunilu. Aap. Peter Olsen, illit naalakkersuisuuvutit. Una ujaqqap taamatut saqqummernera arlaannik nunatsinni ajunngitsumik kinguneqarnissaa takorloorsinnaavigit? Tassa soorunami neriuppunga aamma uuma aamma massakkut Kimip takkutitaa aamma angusaalu aamma soorunami tamatsinnut inuiaqatigiinnut aamma qanoruna aamma iluaqutaalluarumaartoq aamma, qanoq aamma avammut nunarsuarmioqatitsinnut pitsaassarmut kusanartupiloorujussuarmik aamma sinnerluta aamma takutitsivoq, aamma maligassuiuvoq, aamma tamatta kikkuugaluaruttaluunniit meeraatillit aamma inuusuttuaraatillit aamma nuannaartorisaqarnissarput aamma pingaartupilorujussuuvoq, qularinngilara aamma massakkorpiaq tassa massakkut una pisoq pinngitsoorani aamma ujaqqamut aammalu tamatsinnut aamma meeqqanut inuusuttuaqanullu aamma qanoq isaanik aamma uisitsissasoq aamma periarfissaqartoq aamma ujaqqatullu aamma sukataaraanni aamma takutitsilluartoqarsinnaasoq aamma nunatsinniinnaanngitsoq aamma nunarsuarput sinnerlugu, nunarsuup sinneranut aamma appakaattoqarsinnaasoq nunarsuarmilu pitsaanerpaaq akornanni aamma pisoqarsinnaalluni. Taanna qanoq tulluusimaarutissaavoq aamma nersualaagassaavoq annertuumik taamaattumik. Frederik Lundblad, tassa illit timersortartutoqaavutit taamatullu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni aamma ilaasortaallutit. Una Kimip qanigisarilluinnagaa Allan Juul pingaaruteqarluinnartumik aamma inissisimavoq, tassaavarmi taanna tapersersuiseq. Ja. Tapersersorneqarnissaq qanoq pingaartigiva? Pingaartorujussuuvoq, suni tamani timersuut suugaluarpalluunniit tapersersorneqarnissaq pingaartorujussuusarpoq. Kajumissaarisuinnaanngitsut kisianni arlaatigut ikorfartueqataasut tassa uani takorpiarneq ajukkagut, kajumissutsimmik ikiuuttut, angajoqqaat, qatanngutit, kammalaatit, avataani tapersersuisut tassa taakku ikorfartuisuusarput, angusaqarnissaannullu aamma kaammattuisuusarlutik. Taamaattumik taakkua timersortut ataasiakkaat avataaniittut, holdilluunniit taava avataaniittut taakkua tassa toqqammaviliisuusarput pingaarutilerujorujussuit, taakkulu immaqa ilaatigut eqqumaffiginngilaartakkagut. Allan Juul erserippallaanngilaq, kisianni tapersersuisutut aamma siornatugullu takusarparput. Allan Juulitullu tapersersuisinnaasut qanoq pissarsiarineqarsinnaappat? Immaqa amerlanerpaatigut ikuerusuttut, tapersersuerusuttut amerlasuut pioreerput, ilaatigut immaqa aperineqarnissartik ulaqqiinnartarpaat. Taamaattumik uanga isumaqarpunga tigussaasut qanittumi peqareerpugut. Taava aperiinnagassaалlutik amigaatigigaanni. Aperisinnaanngikkaanni massakkut isiginnaarpata qanoq oqarfigissavigit? Tunuarsimaarasi timersortartunut, timersoqataasunut imaluunniit kajumissaarisunut aperiniaritsi, atorfissaqartuaannaavipput, sumiluunniit timersoqatigiiffiit imaluunniit timersortut qanorluunniit ingerlalluartigigaluarpata arlaatigut tapersersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisuaannarput. Taamaattumik soqutiginnikkaanni takanna aperiartuinnarneqarsinnaapput. Peter Olsen, illit aamma timersortartutoqaavutit. Tapersersorneqarneruna taanna qanoq pingaaruteqartigisartoq? Tassa qanoruna. Taanna aalajangiisuuvoq. Tassa taanna immaqa taama oqarnerani assigiinnarpaa, qanoruna tapersersorneqanngikkaanni isumaqarpunga annerusumik tassami ingerlariaqqittoqaqqissinnaanngilaq. Taamaattumik tapersersorneqarneq taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Soorunami aamma taassuma saniatigut aamma nammineq piumassuseqarnissaq, ila nammineq piumassutsiminngaanneerpoq aamma taanna soorunami aamma qanoq taanna ingerlariaqqinnissaq, kisianni taamaakkaluartoq tassa taanna tapersersorneqarnissaq kikkuugaluartumik ila pingaartumik angajoqqaaninngaanniit taanna aallartittarpoq. Taamaattumik pingaartupilorujussuuvoq meeqqap qanoq meeraaneraninngaanniit angajoqqaatut meeqqap taassuma soqutisaani aamma peqataaffigissallugu qanoq kajumissaassallugu aammalu tapersersussallugu. Tassanngaanniit aallartittarmat sunilu tamarmi. Taava ingerlaqqikkaanni taava taassuma saniatigut inuiaqatigiit aamma soorunami aamma peqataasut assigiinngitsut peqataanissaat aammalu kajumissaarinissaat tapersersuinissaanullu aamma pingaarutilerujorujussuuvoq taama angusaqarnissamut ingerlaqqinnissamullu. Frederik Lundblad, Kimip timersuutaa tassa ataasiakkaartiginngaatsiartoq oqaatigisinnaavarput. Una kivittaarisarneq siunissami immaqa soqutigineqarnerulissava? Tassa ukiuni kingullerni kingumut qiviallalaarutta massakkut soqutigineqarnera annertunerujussuuvoq. Fitnesscenterit alliartorput, ikiliartorput. Inuusuttunut sunniutereerpoq. Mind your own business, saqqummi inuusuttut saqqummeereerput nammineq aamma akoorussullutik. Namminneq kajumissuseq atorlugu, aaqqissueqqammerput, tassanilu aamma unammisitseqqammerlutik maani Nuummi. Taamaattumik sunniuteqareerpoq, alliartuinnassooq, naatsorsuutigaara ilimagilluinnarlugulu suli alliartussalluta massakkut una takoreernikuugatta eqqarsaatigalugu. Tassa Kim Ujarak Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ilaasortaanngilaq. Kisianni Kimmip saqqummeernera qanoq atorneqarsinnaava? Tassa massakkut soorlu naluneqanngitsutut, reklame qivialaaraanni ulluni makkunaneqqissaaq sapaatip akunnera siuliani illi Timersoqatigiiffiit Kattuffiata, imaat paasiniaanerit, saqqummiuppaat annertuut, suunuku pisariaqartikkigut ulluinnarni inuiaqatigiinni, timersuutit suut pisariaqartinneqarpat. Tassa innuttaasut qanoq, hver sjette tassa, nassinneqarput e-boksikkut taassuma. Arfiniliuppat ataaseq. Ja, immaqa taamatut, ja, ja. Suu. Taamaattumik taakkua, paasiniaanerit, misissuinerit assigiinngitsut aallartisarneqarput. Taamaattumik neriussuunga taakkunannga e-boksisi qivialaarumaarisi taavalu takullugu ilissi toqqarneqarsimanerlusi. Taakkuuppummi siunissami timersornerulernissami angunissaa, nunarsuarmi timersornerulernerpaassagutta, aalatsinnerpaassagutta 2030-mi. Angussagutsigit. Massakkut, periarfissarititaasut, siammasinnerulertariaqarput. Taava siammasinnerulissagutta, siammasinnerulissappata suunuku inuiaqatigiit pisariaqartikkaat. Taamaattumik, akuutitsineq pingaaruteqarujussuuvoq massakkut uani. Imaassinnaavoq takunngisaqartugut, assersuutigalugu Ujarak ila, nukittorsarneq nunarsuarmi nukittunerpaaq akuulissappat. Pisariaqartissimavaat taakkua. Taamaattumik taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq misissuineq sukumiisoq. Taava taassuma takussutilissagamigit suut pisariaqartikkigut taavalu, Timersoqatigiit Kattuffianni suleriaqqinnissami suunuku sammineqartussat tassani tikkuussisoqataassaallutik. Aa. Peter Olsen, Kim Ujarak, pulaartoreqqikkumaarpit? Tassa soorunami, eqqarsaatigivarput, aamma eqqarsaatigivara una massakkut piareeriarpat taamaalillugu aamma aggersalaarnissaa aamma kaffisoqatilaarnissaa aamma oqaloqatilaarnissaa aamma ulluni taakkunani aamma misigisimasaa aamma angusimasaa pillugu aamma soorunami aamma nunarput sinnerlugu inuiaqatigiit sinnerlugit aamma qanoq, qutsavigalugulu aamma pilluaqqulaarniassagatsigu aamma taamatut qanoq angusaqarsimanera pillugu. Takusinnaavara tanngassimaartitit. Assorsuaq ila. Tassami tanngassimaarnanngitsuunngilarmi. Aamma tulluusimaarnartorujussuuvoq kinima aamma isumaliorpat taamatut ila uagut inuiannguit ikittunnguit, ila ikittunnguuvugut ila. Taava qanoq, inuiappassuarnut ila, inuppassuarnut millionippassuarnut inulimmut qanoq pinerpa taamatut, anngussinnaanera aammalu takutitsisinnaanera unammillersinnaaneralu. Kina aamma isumaliorpat aamma tassami ila nunaqqatitta akornanni aamma taamatut angusaqartoqarsinnaanera inuiaqatigiit ikittunnguulluta inuiassuarnut taamatut puttussinnaanera imaannaanngilaq, annersualaagassaavoq tulluusimaarutissaagut annertooq. Ullumi aamma sianerfigaakka oqarput tulluusimaarujussuarlutit. Qanoq tulluusimaartigivit? Timersortartut ukiuni kingullerni taamatut, nunarput aappalaartua tunuliaqutaralugu saqqummiullugu nunarsuarmi tamanna saqqummertartut tamaasa tulluusimaarutigisarpagut. Ukaleq, Marie Kreutzmann soorlu tamakku aamma tamakku saqqummertarneri. Tulluusimaarnartorujussuupput, taavalu soorlu håndboldimi kingullermi Panamami unammisoqarmat maani. Qanoq katerisitsigisoqartiginersoq. Timersorneq, aamma timersornerinnaannginnami. Pisinnaasarpassuit tunniuttagaat timersornerup inuiaqatigiitsinni ulluinnarni atorfissaqartitagut tunniuttarpai. Taamaattumik, paaseqqunartorujussuuvoq timersorneq timersornerinnaanngilaq, katerisitsineq, ineriartortitsineq assigiinngitsut pilersittarpai. Taamaattumik nuannertorujussuuvoq tamattalu pinngitsoqarata taamaattoqaraangat tulluusimaartarluta nuannaarluta, ja, qanoq? Tanngassimaarnarujussuaq pisarparput, ja. Yes. So. Kim Ujarak, tamaanga oqaluusernera killeqarpoq, sammisamullu allarluinnarmut saasaagut. Ulrik soorlu eqqaatsiareeripput Young Gunsini suleqataavutit. Tassa illup iluani arsaanneq siornatigut annerusumik ingerlapparsi. Maannali tassa suliarsi aamma annertusiartorpoq. Suliap ingerlaqqinnera oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa annerpaartaa illup iluani arsaanneq futsalimut tunngassuteqarpoq. Taava inuusuttortaqarata aamma silami arsarusuttut. Taava periarfissaq puttukkami nunanut allanut kakkarsinnaanerat tassa Savalimmiunut. Taava tassani MP 1905 Savalimmiuni klubbi massakkut suleqatigiinnissaanut isumaqatigiissut ingerlaarpoq, suliarivarput, siulliullu marluk aallareerput. Tulliillu aallanngilerlutik, Savalimmiuni nunasillutik, arsariarlutik. Aap. Tassa maanna taakku inuusuttut Savalimmiuniipput, Savalimmiut qanoq attavissarsiffigivisigit taamatut? Pisarnitsitut nunatsinni tamanna pivoq, nalaatsupajaarnikkut, Nukannguaq Zeebi Savalimmiunikuulluni attaveqaatissarsiortoq ikioramigit. Taava taamaasilluta attaveqalerpugut. Aap. Savalimmiormiut saaffigigassigit qanoq tikilluaqqusitigippat? Tikilluaqqusaaqaaq assut, Niels Patrickilu Romilu massakkut Savalimmiuniipput. Taakkua uagutsinnut kalerriinerit nuannersuinnaapput, assut tikilluaqqusaapput. Nunatsinninngaanneersunik qanilaartut Savalimmiormiut paasivarput. Aap. Niisinnguaq, taamatut nunatta avataanut inuusuttut misiliillattaalernerat qanoq sunniuteqarsinnaassava kalaallit arsaattartut ataatsimut isigalugu? Misilittakkat sumiluunniit uatsinni immaqa siuarsimanerusuninngaanniit misilittakkanik aallersinnaanerit taakkua nunatsinni pingaarutilerujorujussuupput. Immaqa assersuutigiinnarsinnaavugut håndboldimut qiviarutta immaqa Akutaaneq Kreutzmann immaqa tamakku qatanngutaalu taakkua qanoq nunatsinni tunniussisinnaatiginersut ilisimalikkaminnik aamma massakkut Nukannguaq Zeeb aappaalu taakkua eqqarsaatigigaanni nunatsinnut pitsaasumik tunniussisarput. Aamma taakkua taamani nunanut allanut arsariartoqartillugu. Aamma taakkua soorunami nunatsinni tunniussaqarnissaat taakkua assut kissaatigivagut aamma. Ulrik, una klubbi suleqatigilingarsi anguniakkamut imaluunniit kalaallit erneriartoqqinnissaannut qanoq tulluartiginersoq qanoq nalilersorpisiuk attamigiilerassi? Tassa Young Guns 2019 aallartikkami naqqaninngaanniit. Taava MP 1905 Savalimmiuni klubbini utoqqaanerpaavoq, kisianni 2019 Young Guns inissisimaffiat massakkut inisseeqqapput. Tassa qummut aallarnissaminnut suliaq piareersaramikku. Taava tassani uagut naligigatsinni aamma tulluarpoq, uagut arsartugut ineriartoqataasinnaallutik, qaffakkiartoqataasinnaallutik klubbit taanna ilutigalugu. Tassa qanoq nalilersuineq ingerlasimasoq soorlu ilaa immaqa ilai qaffasippallaamik toqqaasoorsinnaapput imaluunniit immaqa aamma appasinaarisoqarsinnaalluni. Ukua aallartut siulliit eqqarsaatigalugit qanoq tulluartiginersoq taanna qanoq nalilersorsimavisiuk? Uagut MP 1905 apuummata tassa taakkunaniipput, uagut tapersersorparput ikorfartuuffiullutalu. Arsarneranut taakani toqqaannaq akuunngilagut soorunami. Klubbitta taanna aamma ataqqigatsigit. Kisianni paasileriikkagut naapertorlugit soorlu første division, anden divisioninngaanneersut sungiusaasut alakkarterisimapput, tusaamallugit ukua arsarluartut kalaallit. Taamaattumik tunniusimallutik sungiusarluartarpata taavalu massakkut aamma individuel programmiliunneqarput malilluariarunikkit. Pissanganassaaq qanoq ingerlasinnaanersut. Aap. Sungiusaasuata naliliinera kingusinnerulaartukkut aamma takujumaarparput. Niisinnguaq, taamatut periarfissaq arsartartunut qanoq pitsaatigisinnaassava? Periarfissaq Pitsassuusoq isumaqarpunga aamma neqeroortoqarnera taamani tigulluarneqarnera assut John Consenillu assut nuannerpoq. Uani CONCACAF-imut eqqarsaatigalugu qanittukkunni nutaarsiassatigut siammarterneqarpoq KAK tassunga qinnuteqarniarnermini suliaqartoq. Tassagulu pissagutta silami arsarneq sakkuulluartussaagami. Taava taamaattumik silami aamma arsarneq. Kattuffik eqqartukkat tassa ila Amerikap avannaamiut arsaattartut kattuffissuat. Aappi. Tassa tassunga iserniarnissamut silami arsaanneq sakkuulluartussaagami taakkulu silami arsaattut inuusuttut aamma atorfissaqartippagut tassunga pulaniarnissatsinnut. Pissanganaq taanna uterfigeqqissavarput. Tassa inuusuttunnguit arsaattartut illit iluani arsaannermi futsalimi pikkorilluinnartut silami arsaannermi suli pikkorinnerulerumallutik maanna Savalimmiuni unammisartuusut maanna eqqartorpagut. Savalimmiormiut TV-eqarfia Kringvarp suleqatigalugu sungiusartut alakkarterpagut. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a home, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand. Nunaqarfik manna Mitvakur 1100 missaanik inoqarpoq. Taakkunanullu ilaapput kalaaleqativut tassaasut Nuummeersut 21-nik ukiulik Niels Patrick Jensen aamma 18-inik ukiulik Romeo Blidorf. Nuannerneruvoq maani imaat pimoorussinerugamik træningini. Taava siunertaqarluta aamma trænertaratta silami. Niels Patrick Jensen apriili aallartittoq Mitvakurimi unammisartunngorpoq. Romeo Blidorfillu ullut 14-it matuma siorna. Tamannalu unammisartunut. Nuannertorujuuvoq assut pissanganarpoq. Taavalu tassami. Unammilligassat nuanneqallutik. Taava assut nuannertorujuuvoq maannga nuulluni. Nunaqarfik manna Mitvakur una klubberivaat tassaasoq MP 1905. Timersoqatigiiffik taanna divisionit pingajuanni Savalimmiuni inissisimavoq. Træningiut nuannertorujuupput. Tassami trænerput aamma imaat ialannermiugami taava ima nalunngisaqarpasissuarluni træninginik. Taava nuannertorujuusarput trænerluni. Nunagisaq ilaquttallu qimallugit unammisartunngussagaanni ikinnguteqarnissaq pingaaruteqarluinnartunut ilaavoq. Kammattaarpugut holdeqatigut taava holdit silataanni inuinnaat tamaani nuannertorujussuupput. Aamma tikilluaqqusaaqaagut kammattaartorluta pivugut. Patrickimut apeqqutigaarput Savalimmiuni kulturi nunatsinnut sanilliullugu qanoq allaanerutiginersoq. Kulturi immaqa assigiilaarsinnaasarpoq soorlu oqarsinnaavagut ilai arsaattartuupput, ilai qanoq imerajussinnaasut tassami taamatut eqqartorsinnaavara taava aamma tassa assigiinnerusutut nalilersinnaavara assigiipput. Qaqugumita tungaanut Savalimmiuni unammisartuusappat? Taanna nalunarpoq imaat. Qanoq qallunaatut ubestemt tid taaneqartartumik maaniikkatta. Taava angerlarusukkutta angerlassuugut imaluunniit maaniikkusukkutta maaniissuugut. Imatorujuk imaattunngilanga, siumut isiginngilanga kisianni soorunalimi arsaattartut immaqa tamangajammik sinnattorujuaannarpaat professionalinik ilaassallutik. Soorunalimi aamma uanga taanna angorusuppara tassami. Sinnattoraara. Savner I ananas mad? Ja, uanga maqaasivakka. Ananas iggaassimagaarami. Ulrik, inuusuttunnguit uku nuannisarpaseqaat. Toqqissisimanartumik nuunnissaat eqqarsaatigalugu ilissi Young Gunsininngaanniit qanoq qulakkeerinninniarsimavisi? Tassa ullut tamakkiapajaarlugit attavigivarput. Taavalu angalanerat tamaat aamma sapinngisamik aaqqissueqataaffigalugit, klubbiani attaveqaaterput sapaatip akunnerani marluk pingasoriarluta Messengerikkut oqaluttarparput liverluta. Taavalu ilaatigoriarluta aamma arsartut aallartut ilanngullugit aamma oqaluttalerlugit. Taamaattumik iperaananngilarput naamerluinnaq, inuusuttunnguupput, taamaattumik tapersersortariaqaratsigu sukkut tamatigut, soorunami imminut ilikkassavaat kisianni aatsaat misiliipput, oqaluussassaqanngillat iluamik taamatut misiliinikunik. Taava tunaaqutaalluta uagut paarisariaqarparput. Tassa aamma tikitsinnaasut Savalimmiunut tikinnginneranni ilumut tikilluaqquisussat ilumut toqqissisimatitsisinnaanernut taannartaa aamma qanoq qulakkeerniaqqaartigivisiuk? Oqaluuttaqattarparput, sukkasoorujussuarmik pivoq, Niels Patrick siulliulluni aallarami tassani sukkasuupilussuarmik pivoq. Miserratigissanngilarput uagut, immaqa sukkavallaalaartutut nalilerparput kisianni GM-erteqqammerlutali piareeqqagatta sukkasuumik qisuariarpugut. Taava iluamik tamarmik ingerlanissaa tassani piareerfigipallapparput. Tassa nooreernerani taava akisussaaffiit qanoq agguataarpisigit, soorlu ilissi ila eqqartorpat angalaneranut suleqataangaatsiarlusi? Tassa MB 1905-lu isumaqatiginninniarnikoq suli ingerlapput. Uku arsartugut angerlarsinnaasariaqaramik. Ukiut tamaasa angerlarsinnaasariaqarput. Taavalu nunatsinni kattuffiit aningaasaliisartut suli, qanoq oqassaanga, aatsaat pisoqarami massakkut taama aaqqinneqartumik taava soorunami aamma KAK-kkut tamarmik suleqatigisussaassavarput sponsorissarsiorlutalu. Aatsaat aallartisarpugut taama oqaatigillugu. Tassa aatsaat aajuku marluk siulliit Savalimmiuniipput siunissaq eqqarsaatigalugu suli amerlatsisassanerlutik. Tassa Young Gunsini oqarnittut annerpaamik futsal sammivarput, kisianni arsartoqarpugut silami arsaakkusuttunik. Taava taakkua soorunami aamma uagut nukappiaraatigigatsigit sapinngisamik ikiorniarparput. Tullii aamma aallartussat massakkut sammivarput. Savalimmiut periarfissatut sunaana piukkunnaqutigimmassuk taanna toqqarassi maannakkut? Uagut kulturittunut assigupput, illoqarfeerarmiuupput, avinngarusimasimiipput, ikioqatigiilluartarput, kalaallinik paasinnilluartarput, qanoq oqassaanga toqqagassat akornanni uagutsinnut qaninnerpaatut isigaarput. Tassani soorlu Brøndby Futsalimi suleqatigilernikuuarput, klubberujorujussuuvoq, ukua klubbiarannguaq taakku uagutsinnut eqqaanarneripput. Joo. Niisinnguaq illit unammisartunut nammineq aamma aqqusaareernikuuat nunatsinni najugaqaannarluni soorlu assersuutigalugu Island Gamesimi peqataasunut unammillerniartarneq taamani qanoq issimava? Taamanikkut aamma ataasiakkaatut sungiusarneruvugut, qanga nunanut allanut unammisartunut inuttut ataasiakkaatut sungiusarneq taanna ingerlannikorujussuuarput. Aap. Ilissimi qanoq KAK-miit nalilerpisiuk, kinguaariit nutaat nunatta avataanut misiliinissamut qanoq piukkunnartigileriartorpat? Soorlu aallaqqaataani oqarnittut inuusuttut massakkut arsamik arsalerillaqqittut taakkua pissanganartupilussuupput malinnaaffiginissaat aamma ukua arsaannerit allallu tamakkua isiginnaarnissaannut periarfissaq annertusinikorujussuuvoq massakkut taavalu pissutsinut malinnaanerulerlutik inuusuttut massakkut taamaattumik aamma pikkorissupilussuupput teknikkip tungaatigut taavalu arsaannerup paasinnittariaatsit tungaatigut taakkua qaffasittorujussuupput taava ukiuni tulliuttuni taakkua assut pissanganarpoq, qanoq ineriartorsinnaanissaanut. Tassa aamma KAK juulli sioqqullunga ataatsimeersuarmi eqqartorneqartut ilagivaat ila unamminerit amerlanerusut maqaasineqarput. Taamatut soorlu Savalimmiuni akulikitsumik unammisarnissamut periarfissaqalerneq taanna arlaatigut sunniussinnaassanerluni. Suu, tassa aalajangernikuugaat unammersuariaaseq taanna allanngortinnissaa. Taavalu taanna alloriarnerup tulleriissavaa uuma ukiup ingerlanerani sinerissaminngaanniit peqatigiiffiit isumasioqatigiinnermik taallugu unammersuariatsigut allanngornissaa qanoq tamatsinnut taanna pitsaanerusoq ujarnissaa eqqarsaatigalugu uagut KAK-minngaanniit aaqqinnagu kisianni peqatigiiffiit taakkua qanoq isumaqarpat, qanoq pitsaanerua tamatsinnut ajunnginneq ineriartorfiunerlu anguniassagutsigu. Una tassa eqqaatsiareerpat ukua inuusuttunnguit maannakkut Savalimmiuniittut eqqarsaatigalugit peqatigiiffillu taanna qanittumi attaveqatigiippusi klubberisaanniit aammalu sungiusaasuanninngaanniit qanoq apuussuiffigineqarpisi maannamut? Apuunneqartut tassa arsalaqqipput. Silami arsarneq soorunami sungiuttussaavaat taavalu sungiusartuarneq taanna sungiusimareeramikku maluginiaraat, malunnartutut eqqaavaat. Imaappoq tikipput, imaattoq kondiissartariaqarnatik, susariaqarnatik, piareeqqarput arsarsinnaapput silami. Soorunami Ivigaaraasanik arsarneq annertuumik nunatsinni ukiut kingulliit corona pillugu ingerlanneqarnikuunnginnami. Taava sungiunnialaarpaa aamma. Aamma kalerrippaatigut Savalimmiuni Ivigaaraasat assigiinngitsuupput illoqarfimmiit illoqarfimmut aamma sungiusassaavoq, ilai tannerulaartut, ilai naanerusut, ilai plastikkinik akoqarnerusut, ilai akoqanngingajattut. Taamaasillutik misigittakkanik katersilereerput ukua arsarnermut silami unammillernarsinnaasunik avataaninngaanniit isigalugu takuneqarsinnaanngitsunik. Tassami immaqa aamma nunat allanut unammisartugut peqatigalugit allanut misilissagutta taava arsaaffiit qanoq assigiinngiiaarsinnaatigineraat taamaasillutik aamma misilittareerpaat. Joo, ilaanna tassa taamaappoq. Nunatsinni aatsaat Ivigaaraasoq massakkut atileriartorpoq, oqarnittut corona aporfiunikuuvoq. Taamaattumik soorlu Kujataaniitit, qanorippat, Qeqqaniitit, Avannaaniitit. Imaassinnaavoq aamma taakku nikerartut, paasinarsiumaarpoq. Atagu Ruumiup aamma Niels Patrickip sungiusaasuat James Damodi kalaallit unammisartut pillugit apersorneqarnera takulaariartigu. It's doing good, like, it's pretty good so far. Maannamut ajunngitsorujussuarmik inissisimapput. Oqaatsit tungaatigut ajornartorsiuteqanngillat, aamma arsartartuupput teknikkigillutik pikkorissorsuit. Ilimagaara futsalimi pikkorissuunertik assut iluaqutigigaat. Came to us a couple of months ago, so he's played. Patrick qaammatialui matuma siorna maani unammisartunngorpoq. Arfineq-marloriarluni unammeqataavoq, aqqanilinnillu isertitsereerluni. Ruumiu sapaatip akunnialui matuma siorna tikippoq. Aamma takutitsillualereerpoq. Ilimagaara angusarissaarluassasoq. Taamaammat unammisartuutigut nuannareqaakka. It's gonna take a bit of time for both of them. Arsaattartut tamarmik naqqanii aallartittarput. Ruumiu Niels Patrickilu taama assoruuginnarunik ilimagaakka divisionimut qaffasinnerusunut unammisartunngornissaat. Ulai, uku tassa marluk maani Savalimmiuniittut allanut misileerusussinnaasunut aqqutissiuusseqataasinnaassappat? Taamaappoq, pingajuat oqarnittut aallalerpoq, qaammat naanerani aallartussaavoq. Taamaattumik qularinngilara ukullu Young Gunsininngaanneerput, klubberparpassuit sineriammi, taakkununnga aamma neriuppugut maligassiuisimassalluta. Klubbit Kalaallit Nunaata iluani Young Gunsininngaanniit suleqatigerusupparput, kattuffik suleqatigerusupparput, inerisaarusupparput, tulluusimaarluta misigerusuppugut kalaallit nunani allani unammisut takusinnaallugit, soorlu massakkut Liverpoolikkut, Manchesterikkut assigiinngitsut qanoq ittarpugut illersortakkagut malillugit ila. Qanoq kalaallinik siunissami taamaattoqartuuppat. Immaqa klubbi illersortakkagut alarlugu taanna kalaaleq taaseq. Taamaattumik aamma asii eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq, Kalaallit Nunaat arsaatartuni taanna isumaqarpunga massakkut siuttuunerpaasoq. Tassa Asii Claus Berthelsen Danmarkimi Fortuna Hjørringimi arsaattartoq. Aappi. Taanna uagut aamma tamatta malinnaavigivarput ilaa. Taanna misigissuseq nuannersoq qilanaarnaqaaq. Aap. Niisinnguaq, ilissi KAK-mi siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq eqqarsarpisi? Siunit inuusuttut, nunatta avataani misilerusuttut, amerliartuinnavissanerlutik. Ilimagilluinnarpara aamma uani pitsaaqutigigama Savalimmiuni misiliisoqarnera taamannak Danmarkimuinnaq isiginngikkaluarluni aamma nunanut allanut aamma isiginiarneq. Soorlu uani aamma Niels Patrick eqqaavaa avatangiisaa assigisorujussuuaa. Aamma uanga nammineerlunga Savalimmiuniinnikuuvunga, aamma taanna assut nunatsinni eqqaanarpoq. Taava ilimagilluinnarpara aamma amerlasuut taakku aqqutit atorumaaraat. Aamma assut tulluusimaarnarpoq allat massakkut Jørgen Concheminngaanniit allat piareeqqasut ingerlariaqqinnissaminnut, misiliinnissaminnut. Ulrik, sineriammi illoqarfinni allaninngaanniit misilerusuttoqassappit ilissi qanoq siunnersorusussinnaavisigit? Illoqarfinninngaanniit marlunnik massakkut sineriammi suleqateqarpugut. Pisortatigoortuunngikkaluartunik. Taava illoqarfik ataaseminngaanniit aamma Savalimmiuneqartitsinnissaq massakkut ingerlapparput. Ikioqatigiittariaqarpugut tamatta, Niisinnguakkut ikittunnguupput, uagut ikittunnguuvugut, ikioqatiginngikkutta, suleqatiginngikkutta, taakkua periarfissat ajornarnerissapput. Taamaattumik ammasorujussuuvugut uagut misilittakkagut allamut ingerlateqqissallugit. Niisinnguaq, ilissi aamma KAK-miit avammut misilerusuttunut qanoq siunnersuisinnaavisi? Attaviginiartigut aamma uagut attavissanik ujarlertarpugut allani, nunani allani. Taava aamma Jørgen Conchikkut soorlu oqareerneratut aamma attaveqatigiillattaasarpugut aamma oqareerneratut ikittunnguuvugut. Taakku ikioqatigiissutigisinnaasut ikioqatigiissutigisarpugut aamma apeqqutaanngilaq klubberujussuuppat imaluunniit klubbiarannguuppat taakku arlaatigut kivitseqatigiinnissaq pingaartorujussuuvoq, kalaallit ikittunnguugatta. Imaammat annertuunngorsinnaasut tamassa aallartilaaleruttorput aatsaat. Naa, tassa siunissaq nalinaqaaq kisianni uagut misilittakkagut aallaavigalugit piffissami atuinaqaaq taanna anguniarnissaa. Aamma sukkasoorujussuarmik takuarput suli nukiit amerlanerit pisariaqartipparput tunuatungaani sulinermi. Taamaattumik neriuppugut klubbit allat aamma peqataalissasut, immitsinnut ikioqatigiinnerusinnaaniassuugut. Pickgolfigut tamarmik atorluarlugit. Ulrik Blidorf, Jørgen Concheninngaanniit Niisinnguaq Geisler, KAK-minngaanniit qujanaq pulaartuusinnaagassi, aamma maannakkut kulturimik pikialaartitsisunut saattussanngorpugut. Meeqqat ulluat ippassaq pisoq naggasiutigissavarput. Tassa Sisimiuni Atuarfiup Aappaani atuartut meeqqat ulluannik malunnartitsillutik pisoqatigiikkamik nuannisaqaat. Illermiillu taakku malittaraagut. Atuartut tamassi meeqqat ulluannik pilluaritsi. Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut nalunaaqutaq qulinngulersoq atuarfiup silataani katersuukkamik qalipaatit siammartissallugit piareersimapput. Seqinnarissuullu ataani meeqqat ulluat nuannisarfigissallugu pisoqatigiillutik aallarnerniarpaat. Qalipaatit atorneqarnissaannik UNICEF-i suliniuteqartuuvoq. Nakuusallu ullormut tassunga qulequtsiussimavaa. Ikinngutaalluarpit, taannaana tununni takusinnaavat allagartaliornikuupput plakatiliorlutik. Taamaammat una tamakkerlugu ullumikkut pisoqatigiinneq pivoq. Meerarpassuit peqatigiillutik ingerlaaramik qiimarpaseqaat, ullorsiornermummi qulequtsiussami oqariartuutaavoq meeqqat peqatigiilluartassasut. Meeqqat kisimiittutut misigissanngimmat taava peqateqartuaannarnissaa taanna kissaatigalugu ikinngutaalluarpit pilersinikuuvoq. Kammalaatigilluarpisi? Suu. Minngortuunnguup atuarfiani atuartorpassuummata Krista aperaara meeqqat akunnerminni peqatigiittarnerat ullutsinni qanoq inissisimanersoq. Peqatigiillaqqissorujussuupput Minngortuunnguup Atuarfiani. Aamma namminneq suliniutigerusuppaat Nakuusaaqqaninngaanniit Laajipatrulja pilersinniarlugu. Qinngasaaruttarneq millisinniarlugu. Qinngasaarisarneq sumiluunniit atuuttuartarsimavoq. Pinaveersimatinneqartarnissaali eqqumaffigineqarnerulersimalluni aamma Minngortuunnguup Atuarfiani. Ullumikkut qinngasaaruttarneq takussaanngilligaluttuinnarpoq uagut atuarfitsinni. Suliniutiginikuugatsigu nungusarniarlugu kisianni nungusavinneqarsinnaanavianngilaq. Kisianni annikillisorujussuunikuuvoq. Qinngasaaruttarneq annikillisinniarlugu suut iliuuserisarsimaneraat apeqqutigaara. Atuarfipput pisinnaatitaaffimmi atuarfinngormat ukiut marluk matuma siorna. Meeqqat pisinnaatitaaffii suliniutigilernikuugatsigit taakkua qaammaassaqarfiginerulernikuuaat aamma qinngasaaruttarneq pinngippat nuannernerusoq atuartuuneq. Paasilluarsimavaat. Paasilluarnikuuaat. Asasakka meeqqat, meeqqat ulluani tamassi pilluakutsooritsi. Pisoqatigiit kommunip allaffiata silataani katersuummata borgmesterip oqaaseqarfigai. Kaammattorusuppassi meeraqatissinnik kiserliortoqartoq malugigaangassiuk ilaserisassagisi. Nalunngilara aperigussigit nuannaarumaartut. Taamaasillusi aamma meeraqatissinnik ikiuissaasi. Borgmesterip oqaaseqarnermini peqatigiinnerup pingaarutaa oqaaseqarfigigamiuk assersuutigaa Nuka Uliina qamutini kaassuartakkanik atuisuugaluarluni meeqqat assammik arsarlutik pissartanngorniunneranni uuttiini peqataasoq. Torraqutaanerpaarpaarpaavorli. Torraqutaanerpaarpaavorli meeraqatiminik Nuka Uliina ataqqineqarluni timersoqataanissaminut tikilluaqqusaanera. Atuartut ingerlaaqatigiinneranni ilaavoq Danny uuttiini pissartanngoqataasoq arsarluarnerpaatullu toqqagaasoq pissartanngorniukkamillu ataatsimoornermik peqatigiilluarnermillu misigisaqarluartoq. Suli piumanerulerpunga unammisaqattaarnissaguni. Taavalu aqagu aallartussaallunga arsami Maniitsumut unammigaluarlunga. En, to, tre. Illerpisarnertut marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.